Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa kachipangizo kena kamakhala mu ndege kamene matchulidwa kuti black box. Mu video iyi ndikhala ndikufotokoza zinthu ngati black box inapangidwa mchaka chiti, anapanga ndani, poyamba kupanga kachipangizoka ankafuna kuti kazitani nanga kamagwira ntchito yanji. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mchaka cha 1939 nzika ziwiri zaku France amene zinali kanali Francois Hausnot ndi Paul Benavent omwe ankagwira ntchito pa flight testing center ina kumeneko ku France anapanga kanthu kena kamene kankachita record data ya mmene ndege ikuyendera. Kachipangizo koyambiriraka kanali ngati zimafotografu chabe zimene zinkangoonesa mmene ndege ikuyendera komanso ndi mmene ikulamulidwira mmalere kuti ikuyenda motani. Nthawi ya nkhondo yachiwiri ya dziko lonse lapansi, munthu otchedwa Len Harrison ndi Vic Husband adapanga chipangizo china chimene chidali chooneka ngati choyamba chija, koma onere kuti ichichi chinali chopirira kwambiri chikagwa kapena kuti ndege ikagwa komanso ikakhala kuti yapsa, kachipangizoka sikankapsa sikankaonongeka mwanjira ina iliyonse kufuna kuti data ikhale yotetezeka. Chipangizochi chinakhala chikupangidwa mosiyanasiyana pa chifukwa chakuti anthu ankafuna kuti chinthuchi chikhale best. Koma chipangizo cha makono mu nthawi imeneyo chinaoneka koyamba mu chaka cha 1942 ndi munthu wina wa ku Finland amene dzina lake ndi Viaggio. Chipangizochi chimakwanisa kusunga zonse zimene ndege inkachita pomwe ankayesera. Mchaka cha 1943 dziko la America linakwanisa kuchita rekodi mawu olankhulidwa mu ndege koyamba. Mchaka cha 1954 munthu wina wa ku Australia amene dzina lake ndi David anakwanisa kupanga chida chomwe chinkakwanisa osati kungopanga rekodi mmene ma instrumenti a mu ndege akuchitira, komanso adakwanisa kuchita rekodi mawu onse olankhulidwa mu ndege, ndipo iyi inali breakthrough komanso chiyambi cha black box. Tiyeni tione black box. Mchaka cha 1967 zinakhazikisidwa kuti likhale lamulo kuti ndege ina iliyonse izikhala ndi black box. Zina la black box ndi lotchuka, koma malikoda oterewa amapakidwa penti ya orange owala kwambiri kuti azionekera patali mu nthawi ya ngozi. Pakachitika ngozi makamaka ya ndege, ofufuza kuti aone chimene chinachitika kwambiri pa ndegeyi amathamangira kwambiri kachipangizo kamene kamatchedwa kuti black box. Ndipo black box imapezeka mu ndege ina iliyonse ya mtundu wina uliwonse. Ndegeyi ngakhale itanyenyeka motani, ngakhale itapsa motani, ndege ngakhale itagwera m'madzi, itakumana ndi chinthu china chilichonse mmene zingakhaliremo, kachipangizo ka black box kamakhalabe chifukwa chakuti kamakhala kuti sikangapse ngakhale moto kutentha kwake kutapitirira 1000 degrees Celsius. Chipangizo chotchedwa black box ichi chimakhala kumbuyo kwa ndege ina iliyonse kumene nthawi zambiri sikuonongeka chifukwa cha kugwa kwa ndegeyo. Akatenga black box ndi kuyimasula monga mwa eni wake, amadziwa kuti kachipangizo aka ndi kamene tikakalumikeza ku kompyuta ndi kamene tipeze ma audios onse, ndipo zida zakuti ndi zakuti kuti timve kuti zinkayenda motani, mafuta pa altitude yakuti analipo otani, analipo ochuluka motani, pa nthawi yakuti magesi ankawala kapena kuti china chilichonse aone mmene ndege inkayendera, zimasungidwa mu chipangizo chotchedwa black box. Zipangizo zonse zimene zimachita record data zimakhala mukachipangizo kamene kakuoneka muka box, ndipo chakunja kwa box zimapangidwa ndi zisulo za mitundu iwiri, titanium kapena stainless steel, ndipo amakutira mwa thiki kwambiri kuti chipangizochi chizikwanisa kupirira mu nyengo zosiyanasiyana. Pambali pake pamakhala chipangizo china chimene chimayenda limodzi ndi black box. Chipangizochi chimatchedwa kuti underwater locator beacon. Chimenechi chimaonesa kumene ndege ili ikakhala kuti yagwera m'madzi, ndipo chipangizochi chimakhalabe chikugwira m'malo omira
6,000 meters. Black box ndi kachipangizo kamene kamachita record voice ngati mmene talankhulira kale, komano ikoka sikuti kamakhala kakuchita record voice ya zaka nkumangosunga zaka zonse, imasunga only 2 hours ya kumapeto. That means kuti zoyankhulidwa mwachisanzo, kuti ndikupaseni chisanzo chodziwika bwino kwambiri, ndi chakuti ndege imene ikuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe ndi kunyamukanso ku Lilongwe kupita ku Blantyre, information yonse kapena zoyankhulidwa mu ndege zonsezi zimakhala zikusungidwa kuchokera mmene mamawa mmene amayamba ulendo kufika usiku lina kufika mmene amamaliza ulendo, chifukwa chakuti ulendo usiku kukwana 2 hours. Nawo zoyankhulidwa zonse zimakhala zimasungidwa kwa 2 hours, ndipo ili anakhazikisa kuti likhale lamulo pa zipangizo zonse za ma black boxes zimene zimakhala zikupangidwa. Poyamba ankakhala matepe amene ankakhala mwa ulusi choncho ngati matepe amene timadziwa ambuyo makaseti aja, koma panopa anapanga zina zimene zimagwiritsa ntchito ma solid state recorders, zipangizo zimene zimaoneka ngati ma RAM kapena kuti ngati ma memory card, limene eni wake akaswiri amazilumikiza ku kompyuta ndi kupeza data ina iliyonse ya zimene zachitika. Black box imathandizira kwambiri kuti adziwe chenicheni chinayambisa mu ngozi, chifukwa chakuti ngozi nthawi zambiri isanachitike pamakhala zokambirana zambiri zimene zimachitika mu ndege imeneyi pakati pa mapilot komanso ma air traffic controller. Ngakhale kuti magesi atakhala kuti athima mu ndege imeneyi kuti sakukwanisanso ma radio kulumikizana ndi apatawa, khulupirirani kuti voice recorder imeneyi imakhalabe ikugwira ntchito. Black box imeneyi imakhalabe ikugwira ntchito chifukwa chakuti ili ndi backup battery lolimba kwambiri. Ngati pachitika ngozi ina iliyonse, chinthu chofunikira kwambiri chimene anthu ambiri amachiyang'ana ndi black box, chifukwa pamenepo ndi pamene pamakhala information yonse. Dzina langa ndi Sam Mavita. Ngati mwayikonda video iyi komanso ngati mwaphunzirapo kanthu kena kake, please, you know what to do. Like, comment, share and subscribe.